Sa odobor vakti duaja kergja, hem taro Allah Jusufe rodingja. Sa odobor vakti duaja kergja, hem taro Allah Jusufe rodingja. Jusuf, Jusuf, kaj sian tu, rovela o Jakupi, hem phenela: Jusuf, kaj sian. Jusuf, Jusuf, kaj sian tu, rovela o Jakupi, hem phenela: Jusuf, kaj sian. Jusufe frdingja upral ko budari, galebi angja oj sar rat pali. Jusufe frdingja upral ko budari, galebi angja oj sar rat pali. Jusuf, Jusuf, kaj sian tu, rovela o Jakupi, hem phenela: Jusuf, kaj sian. Jusuf, Jusuf, kaj sian tu, rovela o Jakupi, hem phenela: Jusuf, kaj sian. But rakja na sutja, o Jakupi rungja, oleskoro rojba ole ko Šukur Allaheske, bari mo phral, gelan ko duripa, dikhljan e Evropa. Ki banka pare si tut, hem šužo vorda tut, isi tut duj khera, te dade bistergjan. Ko telefonisare pe dade, rode kaj tano te avel tute sine. Koj tut akana šudarja, lesar dali so dikhljan ove bistergjan ole. Khere ke t'avea, ko kher na bešea, našti tiri dajda tu ačhalona. Tu pobunaja, te da korajba, baba više ola, haja vija. Amir, Amir, sa Arapi, sa Arapi, mašallah. O hadži sa phralalen, tu prižinela pre amenge o vakti te kldina o Kurban Bajram. Pre te počmina e kldinaja, si amen dolžnost, hadži sa te posetina amen, em sa te bela pa kldinel akava namaz. Najmile phralalen, kerela pe nijeti, o nijeti tano buti hajbeskeri, kote kerena nijeti te kldinen Kurban Bajram, sledinena e imame, iranena amen prema i kibla, anaja početno tekbiri, Allahu Ekber, čitinaja Subhaneke, pala adava anela o imami trin tekbirija, čitinela Fatiha, čitinela sura, perela pe ko rukju ki sedžda, pala adava ušta ko dujto rekjati, ko dujto rekjati o imami čitinela Fatiha, čitinela sura, pali sura anela trin tekbirija, perela pe palo odova ko rukju ki sedžda, dela pe selami, o imami ikljola ki hutba, prenesela i bajramsko poruka, palo odova kergjola dove, proklasinela pe deka o Kurban Bajram tano kldimo. No mangava jekh aver buti da phralalen te setina amen, adava i tano tumen but šukar džanena deka o pejgamberi alejhi selam vakergja: "Et-tahuru šatrul iman", i čistota i tano o temeli e imaneskoro. O muslimani tano primer ko sa o aspekti taro piro dživdipe. Pa ov da tano primer o muslimani ko vodibe računja čak i higijena. Svedokija sijam ko nakhle berša nesar sar zaednica muslimansko, šaj te vakera i čistota, pogotovo ko Kurban Bajram, na sine amenge ko zadovolitelno nivo. Me nadinava ma sar nakhena o berša, amen da sozreinaja ke Allaheskoro dini, hem iskreno hem haljovaja e Allaheskere poruke. Odoleske phralalen, te ovel amen ko obzir, kote ka frda o zarzavatija taro kurbani so ka čhingjon. Odoleske povikujnava tumen, sekoj jekh, kova so isi le dvoro, trudinen tumen, ola, adala zarzavatija, paronen ki phuv. Agjaar phralalen, kobor odobor ka zaštitina prostor, agjaar so nane o raširibe tari khand te raširigjovel ki amari naselba, koj nane ko mogućnost te paronel akala bukja ki phuv, onda keden uredno ko kesija, em oven ko kontakt e manušencar tari opština, kote sekoj ka nakhel, znači ka nakhen tar tumare khera, em ka len i isto adaja gjubra, so napomena deka akava berš o kurbanska koža na kidingjovela, so značinela akava drom o morkhja e kurbanengere na anena ki džamija. To jest o kože em barabar o zarzavatija e kurbaneskere, akava berš frdena ki gjubra. Odoleske ki amari opština Karadžorđe isi amen postavime trin kontejnerija, koj mangela posigate, neli, te ovel rahati taro akala zarzavatija, akava šaj te kerel le ko početok ko mosti, ko vlez e naselbakoro, ko Harbit ka ovel postavimo jekh kontejneri, em isi amen jekh kontejneri postavimo ki Posledno 19. Znači, potrudinen tumen, phralalen, odoriga te čhiven o zarzavatija taro kurbanja, ma te dozvolina okola so i tane slabo imanea, okola kola nane ki Allaheskoro dini, te sikaven amenge najava kerindo, o muslimanja na halile i poruka e kurbaneskeri. Odoleske, phralalen, sar so mangaja e kurbansko masea te obraduina amare phralen, te sikava deka sijam paše dži lendar, adava da, phralalen, te ovel amen ki obzir, so ka vodina računi trujal o sastipe i čistota ko amaro than kaj so dživdinaja. Odoleske akana povikujnava, phralalen, te ušten, te redinen tumen ko safija, to jest te keren distanca maškar tumende, em te počmina te kudina o kurban. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق كل شيء فقدره تقديرا، فكبر تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله والأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. فكبر تكبير. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر، ولله الحمد. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. فكبر تكبير. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له. شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، نور نور بدر بدور، صلى الله عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه واتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. O hamdi perela ko Allahi Azze ve Dželle, Allahi kova so lestar jardimi rodaja, upral leste dajandinaja, svedočinaja nane aver Del sem o Allahi, em o Muhammed alejhi selam leskoro pejgamberi, kova so bičhalgja le rahmeti e sunaleske. Jekh taro divesa o ashabija pučle pejgambere sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, soske čhinaja o kurbani? Adava i o suneti taro Ibrahim alejhi selam, dingja dževapi o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. O Kurani prenesinela amenge ačhal o kurbani e Ibrahimeskoro vakerindo: Me ka džav ko miro Devel, ov ka čhivel man ko čačutno drom. Allah pokloni mange maksime, so ka ovel taro šukar manuša. Em amen bahta kergjam ole gudle em haljovime maksimea. Keda o maksimi barilo te šaj pe dadea buti te kerel, o dad vakergja: O mo čhavo, me dikhljum ko suno me tut kurbani kerava, pa razmislin so tu phundinea ačhal akava. Ov phengja: O mo dad, ker adava so i tuke naredimo, tu man inšallah ka arakhe man taro sabrdžije. Keda o solduj mukle pe ke Allaheskeri volja, o Ibrahimi te čhinel pire čhave, amen vakergjam: Tu ispolningjan turo suno, amen nagradinaja odolen šukariba so kerena. Akava i talo čačutno iskušenie, em amen zameningjam ole jekhe bare kurbanea, em kergjam le te ovel spomeni ko generacije so ka aven. Safat, taro 99-to dži ko 113-to ajeti. Taro akava kuransko vakeriba, haljovaja kaj o Allahi Azze ve Dželle seka sikalela le ko selameti, koj tano spremno te žrtvujnel poro dživdipa ačhal i volja e Jaračijaskeri. O poimi e kurbaneskoro ka našti te ovel jekh jekhea e stegime vastea. I smisla e kurbaneskeri isi la poveke celija, ačhali opštestveno korist. Nane i svrha e kurbaneskeri samo te pomožinel pe čorolen. E kurbansko masea, leskeri najbari poruka i tani i spremnost, ačhali duhovno priprema ko osposobibe amaro čhivdipe. Taro kurbansko bajrami trebela te haljova najlesno način te dobina adava so mangaja, te manga te pomožina te dobinen o javera so mangena. O kurbansko bajrami ili hadžisko bajrami tani najšuži prilika te da najbaro akcenti e Muhammedeskere alejhi selam lafenge so phengja len ko piro anglunen paluno hadži. Em džanen sa o manuša tane jekh, nane prednost e Arape upri o na Arapi, niti e na Arape upri o Arapi. Harami ulo tumenge e rateskeri odmazda maškar tumende. Amen sar muslimanja, pakjaja o manušikano dživdipa tano mubareko ko Allahi Azze ve Dželle. Sekoja zloupotrebibe o islami ko akava kontekst tano najstrogo zabranimo. O Allahi Azze ve Dželle sikavgja amen preku Ibrahim alejhi selam, ked mangela pire čhave kurbani te kerel, o Allahi na muklja. O Allahi sikavela amen, dži ko Allahi na resela ni o kurbansko mas, niti o rat, dži leste resela tumaro takvaluko. Akala mubarek divesa tane prilika o manuša ko jekhipa te oven. I phralikani muslimansko duša trebela te prenesingjovel ko jekhipa e nacijakoro, ki smisla te ostvarina i zajedničko cel, ačhal amaro šukariba. O kornilarija ko amaro brodo mora ko jekh than te oven, mora zajedničko te čitina i mapa ko nemirna panja, sprotivno angli amende tergjola dar, ačhal adava so amaro brodi šaj te potoninel bizo iraniba. Amaro dini sikavela amen, ki akaja dunjaja na sijam korkori, isi da javera kova so lencar barabar sijam ko jekh brodo, ko baro denizi, na samo so sijam ko jekh brodo, ista tane amare nade, ista tane amare muke, i nada ačhali pošukar tajsa, i gajle čorolibaskeri tani neizvesno. Age baš ačhal akava i potrebno amenge o jekhipa ko amare thana, ačhali borba amare mukenge. O Allah, ker tuke te služina, taro gjunahija te naša, o čačipa te phena, šukariba te gandina, šukariba te kera. Allah, kurtulin amen taro čoroliba, kurtulin amen taro ponižiba, oslobodin amen taro bidžandipa. Allah, de e nasvalenge sastipa, e čorolenge rizkija, amare thanenge rahatija. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه. وقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله. Allaheskoro, o Allah kova sian najbaro, amaro namazi, amaro hadži, amare umre, amare kurbanja, amare dživdipa, amare meriba, tale samo tuke ko vasta hem tuke pokloninaja. O Allah, ked dingjam amen ko akava mubarek dive, bijandindo o kham ko akava mubarek dive, irana amen prema tute, vazdime amare vasta prema tute, ja Rabbel alemin. Sar so bijansalilo o kham ko ajtesutno dive, sar so bijansalilo akava mubarek dive, nek ovel sebepi, ja Rabbel alemin, amende te bijangjovel i nada čal pošukar tajsa, te bijangjovel o nevo imani, agjaar so, o Allah, ka zamanga te ibadetija, ka mrzina o haramija, ka naša. Amen dokažinaja, o Allah, adava so dokažingjan amenge deka tano najbereketlimo. Hem amen, o Allah, amare čorolipnaja približina amen prema tute amare kurbanencar. Ja Rabbel alemin, prifatin amare kurbanja. Nek ovel sebepi amaro približibe prema tute akale namazeja, akale kurbanencar, te de amen pošukar dživdipe, te olesnine amenge o drom ko toro dženeti, ja Rabbel alemin. Ker amen te zamanga adava so zamangjan, ker amen te mrzina adava so mrzingjan, ja Rabbel alemin. Amen tuke dovaja keraja, ma iskušin amen ki akaja dunjaja amare gunahencar. Ja Rabb, oprostin amare gunahja so kergjam len džandido, bizo džandido, namerno hem nenamerno, ja Rabbel alemin. O Allah, tu so dikhe amare thana, tu so šune amari dovaja, amen tuke dovaja keraja, ja Rabbel alemin, o nasvalibe te vazde tari celo dunja, ja Erhamer Rahimin. Iran o asajibe ko amare muja, iran o pašibe maškar amende, ja Rabbel alemin. O Allah, seko jekh amendar koj zasutlo gajlencar, neka uštel bizo gajle, ja Rabbel alemin. Kas isi muka, tu irakeri muka taro leskoro kher. Hatrija čal akava dive, ja Rabbel alemin, ma muk nasvalo manuš ko kher bi te ovel izlečimo, niti borčlija manuš bi po borči te iranel, ja Rabbel alemin. Hatrija čal akava mubarek dive, ja Rabbel alemin, okola amare phrala hem phenja kola so preselisale ko ahireti, ker lengere kabrija te oven tari bavča e dženeteskeri, ma dozvolin te ovel tari hev e džehenemeskeri. O Allah, kede amen ko dženeti ko društvo amare pejgamberencar, e siddikencar, e šehidencar, hem amare najmangle mangencar, ja Rabbel alemin. O Allah, ako brkingjan amen tar toro rahmeti, amenge iranibe nane. O Allah, amen iskreno irana amen prema tute, prifatin amare dovaje, arakh e maksumen ko lengere droma, arakh o bereketija ko akala thana, hem tu irakher amen taro sekoja lošniba, akate hem ko sa o thana. O Allah, amen tute dajandingjam, a koj dajandingja upral tute, tu sian adava ko pravo drom so uputingja. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bajram šerif mubarek olsun. Bahtalo Bajrami, bahtalo Bajrami. O kandilja tharena pe ko minari, alo vakti o Bajrami. Asala i džamija so siem ko safija, o šale amare kalbija. O kandilja tharena pe ko minari, alo vakti o Bajrami. Asala i džamija so siem ko safija, o šale amare kalbija. O šale.